Narsaq. Ullumikkut ullunut kiisa kisissaajunnaarput. Immaqa ullut arfineq-pingajussaat. Ullumikkut iterpunga nuffasarsimallunga. Kisianni qujanartumik ima kakkiffissarfeqarpunga aamma imaattoq, nakorsaatissaqarpunga. Kisianni qorsulaarpunga. Massakkut sumiippugut? Aa, usi tassa Jupiteri saneqqutilerparput, takusinnaavarsi, takuisiuk? Takusinnaavarsi ilumoortumik uanga Jupiteri nunarsuani planetini kusaginerpaavara. Upernarpalaap qalipaatai uanga nuannarisorujussuugakkit. Massakkut soorlu nunarsuatsinni upernarpoq. Taava takuuk qalipaatai kusanartut. Aamma planetini Jupiteri anginerpaavoq. Wowi. Taavalu imaattoq. Naa. Uu. Planeti Jupiteri qaammateqarpoq imaattoq. Europami atilik taanna Danmarkiunngitsoq. Kisianni qaammat Europami atilik. Tassani eqqaanikuuara tassungarniarlunga, tassani imeqarami, taava kisiannili nuffasernikuunerma. Kisianni misissoriartortussaavara. Immaqa oqarserluariaruma ajornavianngilaq. Atagu piareersalaariarlunga. Misissoriartorninni nassatassakka poortorniarpakka tassa. Naa. Mauna saatseriarlugu. Pam, pam, pam. Tassa ukua pinngitsoorsinnaanngilakka. Soorunami aamma immaqa uteruna una. Kisianni makkua tassa tigusiffissat tamaasa nassassavakka. Yes. Puulaariarlugit. Immaqa uani poortorsinnaavakka. Tassa. Immaqalu. Tassa nalunartarnermik sunik naapitsissanerlunga. Taamaammat piareersimanissaq pingaaruteqarpoq. Tassa. Alakkalerpara, naluara, nalunngilara imeqartoq imaanngajaasoq kisianni sunimmita takuseqassaaq. Ah oui, oui. Alors, bonjour. Oh, bonjour, bonjour, bonjour. Sinilluarpit? Immannguaq. Aamma spillet saqqummerami, qaatittoorama. Aamma ila. Immaqa. Un, deux, un, deux, trois, sinippunga. Trois. Kaffeqarpoq kaffisorniaruk. Ah, oui, tigusigama. Oui. Oh. Merci. Uparti nalunaarami Jupiteri qanilliartorlugu. Aa, atagu, immaqa ulloriaq suliassai Upartimut. Usilassakka. Europa inissisimavia allatulaariva aamma. Ah, oui, oui, usima ila. Immaqa ulloriarmi imaattoq. Ulloriaq, Jupiteri tikilerpat, qaammataq ulloriaq, ulloriaasassaq qanoq Europa, nunaanngitsoq, kisianni qaammataq atia Europa, imermik anitsisarpoq, imaassinnaasoq, uumasoqartoq, bakteria, arlaanni tigusisinnaanngui, ilaa. Taava nassiusilaassooruit aamma silatumut, silatut misissussugaa aamma. Silatut. Imeruniummi. Ajunngilaq, ekstramik tigusigina, nalunarpillugu. Oui, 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 oui. Immaqa marluk. Oui. Marluk nassiutassuai. Un, deux, deux. Deux, deux. Allamik suliassaarukkunarput. Oui. Qaammatit allat isissuilaassavai. Ah, oui. Aamma Jupiterinut sussisimaninera sakkortuvoq. Oui. Taava aamma dansissuarlugu. Aamma anorlattorujussuusarami. Aa, ilaa. Aamma ilanngutilaaruk. Jupiteri anorersuartarpoq soorlumi sissuissaartigu. Niuniaqinaa Jupiterimut. Bonjour, déjà ullumikkut seqinneqarfitsinni qaammatit naamik planetit tallimat sammisussavara, tassami ila Jupiter taamaat taasarpara. Immaqa seqinneqarfitsinni planetini annerpaavoq taanna Jupiter. Angingaaramillu planetit allat ataatsimoortilerani immaqa suli Jupiter anginerussooq. Ajunngitsumik taavara Jupiter. No. Jupiter. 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 Uanga tassa franskisutaarusuttarakku Jupiter. Kisianni tassa ila angisuupilussuuvoq Jupiter. Aamma gassiinnangajammik sanaajuvoq. Taamaattumik aamma Jupiterimi anorersuartarpoq Jupiter. Jupiterimi anorersuartarpoq aamma kallertarluni, aamma takuneqarsinnaavoq Jupiter misissoraanni soorlu iseqartoq aappaluttumik tassani anorersuaq kaaverulussuartarami assorujussuaq anorlerluni taava ingasattorujummik ilaannikkut immaqa inuit inoqanngilaq kisianni inoqaraluarpoq immaqa tigutaasassagaluarpugut. Tassami anorersuartarami. Jupiter, Jupiter. Jupiter qaammaterpassuarnik peqarpoq. Minnerpaamik 80-iusorisarpagut uagut ilisimatuut. Tassami kisinikuuagut un, deux, trois, quatre taamatut cinq ilalu ilanngullugit. Taava minnerpaamik 80-iupput, kisianni imaassinnaavoq amerlanerusut, ilaalu angisoorujussuullutik soorlu nammineq aamma nunarsuarsuusinnaasut. Soorlu Europaqarpoq aamma Callisto, assigiinngitsorpassuarnik atserneqarnikuupput, neriuppunga kisianni Europa aalakkarneqarsinnaassasoq taanna soqutigilartupilussuugami qaammataani. Aamma tummarneqarsinnaagami imatut. Taamaattumik neriuppunga aalakkarneqarsinnaassasoq Europa. Tassa Jupiter nunarsuatsinnit angineruvoq aamma seqinermut ungasinneroqaaq. Kisianni isiinnatsinni takusinnaavarput maani nunarsuatsinniit. Tassa unnukkut taarnerani qummut qiviarsinnaavutit. Taava qaammat anginerpaassooq. Taava tullia Venusi. Taava pingajuat Jupiter. Jupiter. Jupiter pingajuattut ersarinnerpaassooq. Ulloriatut isikkoqarsinnaavoq kisianni tassa planetiuvoq. Immaqa takunikuussuat Jupiter ersittarami aamma qilammi isiinnatsinni takullugu. Tassa Jupiter kaaverusaattarpoq seqineq kaajallallugu. Aatsaallu ukiut 11 qaangiukkaangata kaajallassimasarluni. Taava isumaqarpoq. Ua. Isumaqarpoq, ima, ukioq ataaseq Jupiterimi ukiut 11 assigigaat. Taava inuuissiortassuutit Jupiterimi ukiut 11-kkaarlugit. Tassalu ullumikkut Jupiter taamatut samminiarpara, takoqqissuugut. Takuissiu. Pujoq. Tassa nillingaarami. Imaattoq. Maanga iserama. Taava misissuilaassaagut. Aamma okay. Eqqaamassavara imaattoq. Quersuarfiginnginnissaa ima misissugassagut. Taavali neriuppunga tangajortoorfigissavat. Taava ilami taamaaliguttaaq aalleqqittariaqassaagut. Aamma kisianni piffissaqanngippunga aalleqqinnissaq, taamaammat mianersoqqissaassaagut. Misissuileruma immaqa maskilersimasinnaagaluarpoq. Kisianni maani peqannginnami. Au, kapivunga! Ja, tassa. Vloggertussaagakkit una tigusariaqassuara, takuuk nassaakka. Wow. Sermiinnangajaavissuugami taamaammat ukua arlaannik uumassuseqarnersut misissussuakka. Taava tigusilaariarlunga. Ukua immaqa imaalillugit, ja. Tassa ukua mikroskopimik atortarput. Yes. Tassa aana. Ala. Nakkaagaluarukku. Sequmittussaavoq. Allamillu taarsiutissaqarnanga. Qujanartumik akoriga. Aamma munkatap immaqa aamma sequmik. Kisianni nej, ikkuttarpoq, nalunngilara. Yes. Okay. Taava misissortussaagatsigit ilaa. Taava uunga tigusilaassuugut. Ja. Tassa taamatut mikitigisumik misissussuara. Qanormaana. Aana. Yes. Bakteerissat taavalu arlaannik, ala. Ala. Takihoqinaanga. Ala. Okay, ajunngilaq. Arlaannik soqarnersoq misissussavarput. Bakteriaqarpoq, oh my God! Wow, ka. Ingasak, oh my God! Tassa ukua silatumik nassiukkiartupillattariaqarpakka. Bakteriaqarput. Taava bakteerissat. Alieniuppat. Nassiukkiartulerpakka. Uunga pooriarlugit. Nassiukkiartulerpakka. Kalaallit Nunaanni najugaqarpugut. Aajuku atuaqatigut 5.E atuarfik Mathias Stockimi Ilulissani. Atuaqatitta ilaat alingiamik ateqarpoq. Aalisariarniarpoq. Angisooq pisaraava? Neriupporlu pisaqarumaarluni ikinngutini Qillaq neriartoqquniaramiuk. Sapaatip akunneranut ataasiarluta inuttut ineriartorneq sammisarparput, eqqartorlugu qanoq ingerlanersugut. Ullumi marlukkaarluta ikinngut qanoq ittuunersoq oqaluttuarissuarput. Qivi piareerpusi. Tusaavugut. Atuaqatigalusi nuannerpusi. Kammalaataalluarpusi parnuunani. Ivalup Minullu ilatik oqarfigaat atuaqatigalugit nuannaralugu. Arianamuni. Maannalu Qillaq aligiarlugu. Hjælper hinanden. Venner hjælper hinanden. Aneeqatigiinneq. Taakku oqarput ikinngutitik aneeqatigalugit nuannaralugit. Aamma oqarput ikinngutigiit ikioqatigiittartut. Taava illit Ilaannikkut atuarfimmi qinngasaarneqartarpunga pualanerartillunga. Aligiallu ikiortarpaanga. Oqarfigisarpai utoqqatsequllugit. Aamma oqartarput tusaanngitsuusaaginnassagikka. Nuannarinerpaavara Aligiaq arsaakkiaqatigalugu. Aligiap isertitsineq nuannarinerpaasaraa. Qillarlu målmandiuvoq. Qillalli Aligiaq tammaavaa. Tassami una isikkamigut annersimagami issiasoq. Qujanarmi Aligiap arnaa timersortarfimmiimmat. Aamma millioninik nassaarsimavoq. Sungiusareeramik Aligiap Qillaq aperaa aalisagartoriartorsinnaannginnersoq aqagumi aalisariartussaagami. Qillaq akuersivoq aalisakkat soqutigisorsuunngikkaluarlugit. Aligiaq anaanani aatanilu ilagalugit aalisariassapput. Umiatsiaq aataata umiatsiaraa. Immakkut angalaneq nuannaraara. Aamma immap qalipaataa kusageqigakku. Kiisami immap takkukusa. Pikkunaajaat. Iluliarpassuaqarpoq. Sikoqartuani Ikani sikoqanngitsoq maani sikoqarpoq. Aatama immakkut angalanermut aalisarnermullu ilinniartigissutai amerlaqaat. Ajunngilaq. Manngertaraja. Ajo, stop. Stop. Okay. Naqqissinnaq. Manna itigaarmat aalisaatip ninginnera sivisulaartarpoq. Pisaqarpunga. Qammariaq. Qaqilerukku imaalila maanngaruma. Taarulliguna. Uanga. Ap. Ai. Nå, jeg får jo pusse den. Anguna qanigatigummaa tigulerput ilaa. Den har fødselsdag i dag. Det kan man se, når den er rød. Hvad? Jeg har fanget en stor en. Ah, katappu. Naa, tigusinnaavara. Ai! Qarsunnik pisaqarajappunga. Taanna, taanna. Ilaa aappaagineruvoq. Nuannaarpunga Alingajakkut nukassagama. Naluarali aalisama mamarissanerlugu. Aalisakkat maajunngilaarakkit. Niaqua sumut? Qillaa. Aatsaat takuara. Alingajap aalisagaq uullillugu aallartippaa. Uangami tamanna misilinnikuunngilara. Maanna paarillunga. Aalisakkat saannga manngilaarsinnaavoq. Alingajap aataa oqarpoq: Taamaammat una uulliniarneq ajornalaartoq. Immaqa kisianni aatak. Wow. What? Alingajaq. Illimmi nukittunerujorujussuaq. Nå. Ilissi ilumminera. Suna? Assa. Straffe. Aamma straffe. Aviaqatat. Uanga supput. Tigusamalu. Ai. Unalaarami. Ajunngilaq. Qanga qillaq. Ajunngilaq, pisariaqanngilatit imaattunngikkukku. Nusunnissoqumut. What? Isiginna. Nerpia. Mama. Kisianni saarullimavarpoq. Uffa ilaasunngikkaluarpoq. Aammami nuannareqaara Alingajakkunni unnukkorsioqatigalugu.